Mills, dwi'n byw ar ffarm yn y Canolbarth ac yn artist gweledol, person creadigol sydd yn hoff iawn o ddweud artist Preswyliad ac wedi trefeilio dipyn o byd yn fy ngwaith. Mae fy ngwaith yn aml gyfrwng, dwi'n meddwl dipyn o beth sy'n ni'n dweud yn waith gosod. Gweithio lot hefo blen y dylanwad y ffarm a dylanwad ysbrydoliaeth gen y tir. Ond wneud preswylfaidd bod mewn wahanol lleoliadau sydd yn gwrthio fi mlaen mewn ffordd fel artist. Dwi'n annog unrhyw un creadigol i fod yn artist preswyl. Mae preswylfaidd ar gyfer artistiaid yn cael ei hysbysebu ac mae'n posib unrhyw un rhoi cais i mewn. Mae rhaid ydych chi angen talu a mae angen grant a mae posib gael grantiau. Mae yna rei eraill sydd am ddim. Mae bod yn artist preswyl yn olygu mynd i lleoliad hollol wahanol i be mae rwy'n di arfer, bod hefo bobl a gymdeithas neu efo plant wahanol a ffwnc wahanol. A wedyn, o achos hynny, mae yn mewn ffordd yn rhoi naid o ran y shift yn y gwaith. Mae yn symud ni mlaen. A mae'n ddwy beth o artist preswyl. Un, lle ddech chi'n gwneud gwaith gyda'r gymdeithas. A mae'r llall lle ydych chi'n mynd i rwle lle ydych chi'n gael profiadau. Ar un nes i yn Efrog Newydd, oedd yr un lle oeddwn i'n gael profiadau efo wahanol bobl ac lleoliad hollol wahanol. Yn Efrog Newydd, yn Residency Unlimited, o'n i gyda artistiaid o bob man yn y byd. Israel, Canada, Brazil, a'r cyfoeth yna o fod efo bobl o wahanol cefndiroedd a diwylliant i raddau, heb sôn am taro mewn i'r Met, i'r MoMA a'r Guggenheim. Ges i cyfle hefyd i wneud gweithdai i dysgu sgiliau newydd sydd wedi castio gyda sebon a gyfrwng hollol wahanol i'r blen, a wedyn arddangos yn Efrog Newydd, mewn oriel a gelfenw ar y ffenest, oedd ychydig bach yn surreal yn y cyffroes.